استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله من جميع أولياء الله وعصبي الله، خصوصا يا الله لصاحب هذا الكتاب الإمام شيخ الإسلام وسلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني ووصولهم وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه ولجميع مشايخنا ومعلمنا أجمعين وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويؤيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه Alhamdulillah wa syukurillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya juala sehingga alhamdulillah pada subuh ini kita dapat berkumpul bermajlis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa selalu kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada subuh ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pada subuh ini kita akan membicarakan sedikit tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang berada di kitab ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, la yu'tillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra. Kata baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'tillahu li ahadin khamsan. Tidaklah Allah memberi bagi seseorang 5 hal illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra, kecuali Allah atau kecuali sungguh Allah telah menyediakan 5 hal yang lain. Jadi apabila Allah memberikan 5 hal ini kepada seseorang, pasti disediakan Allah 5 hal yang lain. Apa itu yang 5 hal?
Yang pertama, la yu'ti syukra illa waqad a'adda lahu ziyadah. Allah tidak akan memberikan rasa syukur kepada seseorang kecuali Allah telah menyediakan baginya tambahan. Rasa syukur ini pemberian Allah. Allah tidak meletakkan rasa syukur ini kepada diri seorang hamba kecuali nantinya Allah akan menyediakan atau menambah-nambah nikmat yang Allah berikan kepada orang itu. Jadi siapa aja nang diberi Allah Ta'ala rasa syukur, mesti nikmat-nikmat yang Allah berikan itu akan Allah tambah. Ini sesuai dengan Al-Quran yang berbunyi la in syakartum la azidannakum. Siapa yang bersyukur kepadaku, ujar Tuhan, niscaya aku tambah. Karena syukur itu, ujar ulama, bisa mengikat nikmat. Jadi nikmat yang ada mau lepas. Yang kedua, syukur itu dapat menambah nikmat. Jadi di samping nikmat yang ada itu kada mau hilang, nikmat yang ada itu akan ditambah oleh Allah. Nah, lalu ujar ulama, syukur itu ada 3 macam. Ada syukur atas yang tidak disukai. Ada syukur atas yang disukai. Pertama dulu. Nah, ini ujar ulama, semua orang bisa. Bahkan orang non muslim pun bisa. Jadi ketika sesuatu itu diketujui, nyaman aja kita, sehat tuh kita ketuju untuk lelah, banyak harta itu ketuju, anak sehatan tuh kita ketuju, semuanya itu ketuju. Nang kita ketujui itu, orang itu semua dapat bersyukur. Artinya ada terasa terima kasih. Nah, cuma yang kedua, ada orang yang bersyukur atas yang tidak disukai. Nah, ini berat. Jarang ada orang yang bersyukur atas sesuatu yang kada diketujuinya. Kalau sehat, syukur itu wajar. Tapi kalaunya garing, syukur, nah ini jarang, jarang. Nang wa qalilum min ibadiyash syakur. Sedikit orang yang bersyukur. Nah, kalau ini tingkatannya, kebanyakannya hanya orang-orang muslim saja. Nang tahu nang inilah. Karena kadang-kadang ada seseorang itu pandangannya, semuaannya nikmat. Mau apapun yang terjadi di dunia ini, mau nyaman kah, mau kada nyaman kah, dipandangnya sebertaan nikmat. Nah, bilanya pandangan orang itu semuaannya nikmat, maka hatinya akan selalu bersyukur. Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, ketika dikhabarkan anak Sidin wafat dalam medan perang, mbahnya dihabarkan wafat itulah, meninggal itu kan kada nyaman kalau lah anak pulang. Tapi ternyata yang keluar dari bibir Sayyidina Umar bukan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi alhamdulillah. Inilah. Nah, artinya Sayyidina Umar
Itu orang yang termasuk pengarannya syukur atas yang tidak disukai. Alhamdulillah ujar Umar, ia mati dalam keadaan syahid. Alhamdulillah inya berdahulu pada aku. Tanyaman inya pada aku aja Sayyidina Umar. Artinya di balik sesuatu nang kada disukai itu mereka masih mencari-cari memperhatikan hikmah nang Allah ngarannya nang Allah ada akan di dalam di situ. Kita garing barangkali garing kita itu membersihkan daripada dosa. Ya kalau kada garing lalu sehat terus, nah itu pina-pina parak-parak lawan Fir'aun. Fir'aun kada suah garing. Jadi ada jua nang garing-garing itulah. Sebulan-bulan ada aja selismaan, sakit kepala misalnya itulah, sakit gigi kada apa aja. Itu bisa menghilangkan dosa. Dan terkadang banyak sehatnya pada sakit. Kita ini banyak sehat pada garing. Cuma kadang-kadang nang kita pikirkan tuh garingnya itu padahal Allah sudah memberikan kesehatan. Nah jadi yang pertama syukur atas yang disukai itu banyak aja nang kawa. Yang kedua syukur atas yang tidak disukai, ada nang kada kita ketujui aja kita lah. Nah nang ketiga ini syukurnya orang-orang arifin, yaitu syukur atas yang memberi nikmat. Jadi pandangannya ia bersyukur itu kepada Allahnya yang memberikan segala nikmat. Jadi pandangan orang ini ia tidak lagi memperhatikan nikmat-nikmat yang ada pada dirinya, tapi yang diperhatikannya adalah ketika Allah itu memberikan nikmat. Nah, jadi bila Allah memberikan nikmat, baik itu nikmat dunia atau nikmat akhirat, maka ia akan senang hatinya karena Allah telah melimpahkan karunia kepadanya. Diberi nikmat dunia, sehat termasuk nikmat dunia lah. Macam-macam nikmat dunia diberi. Bisa juga nikmat itu berupa nikmat akhirat. Ya nikmat iman termasuk nikmat akhirat. Kawa mengerjakan ibadat itu nikmat akhirat. Kau duduk di majelis ilmu itu nikmat akhir. Nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan la yu'ti syukra illa wa qad a'adda lahu ziyadah. Yang pertama, Allah tidak akan memberikan rasa syukur kecuali Allah telah menyediakan baginya tambahan daripada nikmat itu sendiri. Ya alhamdulillah kita inilah melihati nikmat-nikmat yang Allah berikan inilah. Jasad sempurna alhamdulillah. Mata melihat aja kayak orang. Melihat aja hidung bini. Tangan kayak orang juga ya kalau lah. Dan alhamdulillah hidup pulang. Biar jasad sempurna itulah. Baik rupa orangnya tapi mati. Tetap aja ya kalau lah dikubur buhannya. Dan alhamdulillah bakal pulang entahlah. Nah nikmat Allah biar sempurna batang tubuh ikal mayang rambut baik bana rupa hidup orangnya tapi gila. Nah itu kurang juga adalah. Duduk di pelatar tertawa
Napa uja orang dipikirakan sidin itu tetawa solongan. Amun tetawa solongan ada napa ngarannya headset tuh lain pulangan tuh lah. Itu kada stres. Itu ada nang dipenderi. Nah jadi bilanya dibalik Allah Ta'ala jasad sempurna, awak hidup, bakal pulang. Nah dibari pulang iman. Nah ini ganal besar benar. Nikmat Allah. Jadi ada aja orang yang bentuk tubuh sempurna, orangnya hidup, pintar pulang, bakal, tapi kada diberi iman, murah juga harganya. Itulah. Nah jadi kita ini lengkap diberi Allah, sudah beriman. Alhamdulillah minta aja sudah. Yang kedua ujar Nabi wala yu'tihi du'a illa wa qad a'adda lahul istijabah. Dan Allah tidak memberi akan seseorang dapat berdoa. Jadi orang ini kawa meminta kepada Allah dengan mengangkat kedua tangannya, ini pemberian Allah, illa wa qad a'adda lahu al-istijabata, kecuali ujar Nabi Allah telah menyiapkan baginya al-ijabah, al-istijabah, pengabulan kita. Jadi akan terkabul doa-doanya itu. Jadi apabila orang itu diberi Allah Ta'ala mampu berdoa, maka doanya itu akan diijabah oleh Allah. Nang ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, niscaya akan aku perkenankan bagi kamu. Nah jadi tugas kita sebagai seorang hamba hanya meminta. Kadang alih kadang meminta itulah. Nah kayak kita jualah bisi abah, bah minta pang duit, nyamannya itu aja, tinggal kuitan mengeluarkan duit aja lagi ya kalau lah. Kesan apa ya paling kayak itulah. Belanja bahaya. Nah tinggal lagi kitanya disuruh banyak meminta. Dan permintaan itu munkawa permintaan yang maulah kita hidup nyaman di akhirat kena. Adapun urusan-urusan dunia Allah itu sudah mengatur. Pinta juga urusan dunia tapi secara umum ya. Nang Rabbana atina fid dunya hasanah. Jadi minta fid dunya nang baik sudah aja. Bisa aja Allah mengatur nang baik kesan kita. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cuman ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau doa itu hendak dikabulkan Allah, maka memang ada beberapa syarat bagi orang mukmin yang sempurna. Pertama, hindari makanan yang haram. Jadi ada hadis Nabi yang menyatakan ada orang yang datang dari perjalanan jauh, rambutnya penuh dengan debu, kemudian keletihan. Kemudian ia menadahkan kedua tangan, tetapi makanannya haram, pakaiannya haram, maka bagaimana aja Nabi doanya akan dikabulkan oleh Allah. Padahal orang itu seharusnya sudah dapat hal-hal yang cepat dikabulkan Allah. Kan orang yang di dalam perlayaran itu termasuk orang yang mustajab doanya. Datang di pelayaran awak lapah, itulah lalunya berdoa, itu termasuk sesuatu yang cepat dikabulkan Allah. Tapi makanannya haram, pakaiannya haram, kayak apa aja Nabi?
Nang kedua disuruh mencari waktu nang mustajab mun hendak cepat dikabulkan. Tapi tetap baiklah apabila seseorang itu berdoa dikabulkan Allah aja, wal lambat atau cepat. Tapi bila hendak cepat cari waktu nang mustajab. Malam Jumat telah malam Jumat tuh spesial lah. Kenapa gerang seminggu sekali, setiap kali ya, malam ada aja, setiap minggu ada. Malam nisfu Sa'ban, nah, itu sudah lewat. Malam Lailatul Qadar jauh lama. Nah, belum lagi lah. Kena mudahan kita di apa-apanya disampaikan Allah Pak bulan Ramadan. Bilanya saban malam tarawih, saban malam baca Quran, saban malam berdoa, insyaallah karena ajainya. Karena malam Lailatul Qadar itu diandak Allah di malam Ramadan. Malam satu kah, malam kedua kah, bisa juga malam ketiga. Kita menunggu-nunggu malam 21 sampai 20 sekalinya malam pertama. Nah jadi ibadat tais saban malam insyaallah kan aja kena. Kemudian ujar ulama malam pertama di bulan Rajab itu termasuk malam nang mustajab, dan malam dua hari raya. Itulah malam 2 hari raya. Jadi tugas kita itulah malam 2 hari raya itu banyaki doa lawan Allah, permintaan, minta lawan Tuhan. Jangan belatupan malam hari raya. Belatupan. Kalau kami di Martapura ampihan kira-kira sudah itulah. Di Martapura itu beladuman anu besi nang ganal itu dibautinya karbit tembakakannya sarik banaguru sekumpul ampihan sudah jisidin hanya ampihan wah betuha bujur pian di kampung ulun itu aja lah hakon aja ba kada puasa anu nang ditabang anau bahari panglah ada balum ada besi nang ganal besi. Wah ini besi nang napang itu ngarannya nang orang bola jembatan itu pan itu ganal besi ada nang anau itu hokon aja membalah anau itu dibalah di anu banyak nang banyak nang kada puasa bungulan bujur orang tua pang matian jo sudahnya tahu. Mudahan aja pang bertobat itu nalah wah rantai sepeda itu pian, nah rantai sepeda dibaji, ada nang sekali tembak aja, jangan bungkas, apa balah, sudahnya nyiur nasibnya nyiur itu bah, kada sendangan lagi nyiur. Jadi bilanya sebarang menyebarang bilanya ada kakanakan halus diungsiakan orang dulu, bagi dulu tuh, nang tuhagin kada guring. Tamam manusia bebungulan bujur. Bepintaan itu pian satu mat ya. Kada sampai sejam kolehan 10 juta nu ka karbet. Bahamun bepintaan apa ngarannya Isra Mi'raj. Bepintaan maulitan cingkar baku liling paling dikit dapatnya. Jadi nafsu lawan akal inilah. Jauh-jauh kita memikirkan nafsu lawan akal nih lah. Ampihan sudah jagoro. Mubazir jasidin, mamai sepak nasidin. Ampihan bohnya. Soalnya presiden meninggal 2 tahun, ia pulang. Wah. Rupanya sidin hidup pajakah? Oh, sidin tuh menyariki sampai salawasan. Bapala bujur. Asalnya kanakan dulu mulah kaleng-kaleng nang susun itu dom ja sekong. Kan di Subarang kanakan mulah pulang dom ja sekong. Nya kan kada ganal benar anunya napa ngal sungainya kada ganal sungai Martapura tuh halus saja. Dom ja sekong pulang. Dom ja. Begandalam to.
lalu belek samin itu. Nah, ada nang bola belek samin. Samin kalau itu nah pangalannya. Pangalan minyak samin tuh nah. Minyak samin tuh agasan minyak samin ng orang tuh nah. Ganal itu baliknya sedikit pada belek nang susun itu. Nah itu pulang disusun kekanakan dum. Jadi kau beganal betul habang sudah tahu mulai. Sekalinya akhirnya napa anau tampang habis anau habis. Ini ampihan sudahlah bakambang sarai ampihan jangan ditukarinya ampih aja berjualan bang sarai membuang-buang telah mubazir. Innal mubazir kana ikhwanas syayatin. Nah orang malam 2 hari raya disuruh napa disuruh bacaan, disuruh berdoa, naiknya beladuman ya kami. Bilanya kada dipacul kaca ini bisa pecah ya. Ada nangaran guntur bumi itu nang kaya anu besinya, nang kaya drum. Karena panjangnya 4-5 meter, buat tibuhannya karbet, gitu nah kayak ini. Nang menyulut itu betul lajang orangnya. Daripada wangalnya manusia. Kena yang bakalahian toh. Amun nafsu itulah dikuasai. Manusia itu dikuasai oleh nafsu di padang ulama toh. Apalagi nang kada. Nah jadi di malam 2 hari raya itu kita disuruh banyak beribadat. Banyak kailah waktu mustajab imbas sembahyang antara azan dan qomat lah, imbas waktu ketika sujud. Nah dan lain sebagainya. Tengah malam mahal. Dan memang disuruh beradab ya kalau menkawa menghadap kiblat. Suara itu jangan tapi nyaring. Maksudnya itu lembut. Berdoa tu lawan minta lawan Tuhan nang disebutkan ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Ya disuruh berdoa lawan Allah itu merendahkan diri dan suara yang lembut. Jangan tapi nang paracak kayak orang apa kayak apa. Orang kayak orang sarik meminta, "Ya Allah," jar meminta kuriak-kuriak. Maja Tuhan tuli ka aku ni apa? Aku ni zat nang kada tuli. Aku ni mandang aja kuriak-kuriak. Dan bila kita berdoa berkeyakinan kabulakan, yakini bilanya kita berdoa yakini dikabulkan. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa idza sa'altumullaha fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijabah. Apabila kalian meminta kepada Allah maka pintalah dan kamu berkeyakinan itu akan dikabulkan. Disuruh Nabi bilanya imbah berdoa yakini nang kita pinta itu akan dikabulkan. Nah itu nang kedua. Yang ketiga, wala yu'tihil istighfara illa wa qad a'adda lahul ghufran. Dan tiadalah Allah memberikan akan seseorang itu dapat membaca istighfar. Artinya permintaan ampun. Illa wa qad a'adda lahul ghufran, kecuali Allah telah menyiapkan baginya keampunan. Nah jadi nang kita kawa membaca kalimat astagfirullah itu nah, kawa membaca kalimat istighfar itu nah Allah juga nang menghendaki. Jadi muntung kita ni nah kawa mengeluarkan kalimat itu nah Allah nang menghendaki. Nah lalu Allah juga pulang nang menyediakan keampunan itu. Jadi Allah telah menyediakan keampunan ujar Nabi SAW. Makanya disebutkan dalam Al-Quran, istaghfaru rabbakum innahu kana ghaffara dalam Al-Quran. Meminta ampunlah kepada Tuhan kalian karena bahwasanya Allah itu adalah zat yang maha mengampuni. Nabi SAW orang yang ma'asum, kada pernah menggawi dosa, entahlah. Tapi Rasulullah SAW
Ujar Nabi, wallahi demi Allah, Nabi bersumpah, wallahi demi Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilai, sungguh aku meminta ampun kepada Allah. Padahal orangnya kadisin dosaan. Nabi kadisin dosaan. Sungguh aku beristighfar, aku meminta ampun kepada Allah, wa atubu ilai fil yaum, dan aku bertaubat kepada Allah pada setiap hari itu aktsara min sab'ina marrah, lebih daripada 70 kali. Ini riwayat Imam Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam lah. Makanya lah bilanya orang memperbanyak apa ngaranya istighfar, itu rezekinya banyak. Kenapa gerang? Rasulullah menyatakan kasratul istighfar, orang yang memperbanyak istighfar itu tajlubur rizqa, istighfar itu dapat menarik rezeki. Menarik. Nabi nang madahkan gitu. Banyak kailah keutamaan istighfar nih lah. Nang likul lidain dawa, setiap penyakit itu ada obatnya. Itu Nabi madahkan. Wadawa'udz dzunub, dan obat bagi dosa itu al istighfar, pengucapan permintaan ampun. Napa nang dibaca istighfarnya? Nah, silahkan aja. Nang warid dari Nabi, belah silahkan. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Bagus dibaca telah 3 kali. Bilanya kita bacaan itu 3 kali, Allah akan mengampuni dosanya sekalipun dosa itu seperti dosa orang yang lari dari medan perang. Jadi dosa orang yang lari dari medan perang itu adalah termasuk dosa besar. Kawan bakalahi, awak kawan perang, soalnya buka anu pengancot gitu. Itulah. Takutan mati. Orang aja nang disuruh mati, seorang gak ada buka. Itu kan termasuk dosa besar. Nah, sampai dosa nang seperti itu, seandainya orang itu Nabi mau mengucap nang napa astaghfirullahal azim, napa alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi 3 kali. Salasan 3 kali. Nah, saya diampuni Allah dosa-dosanya. Saking pemurahnya Allah, saking nabangarannya pengampunnya Allah. Nah itu. Makanya itulah ada malaikat ketika umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu masuk neraka, ada malaikat nang heran. Bingung malaikat. Bingung, kenapa jadi bingung? Umat Nabi Muhammad ini apabila bertaubat minta ampun diampuni Allah. Nabi Muhammad, karena Allah ini memandang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Dan Allah ini mereng ke kita ayalah. Bilanya berniat hendak menggawi kebaikan, catat 1. Itu kalau berniat tagawi 10 adalah. Bisa jadi amalan itu kena berubah menjadi berlipat-lipat ganda. Bilanya hendak menggawi nang kada bagus, niat hendak menggawi nang kada bagus kada dicatat dulu. Tagawi juga maksiat nilah belum juga dicatat, kena lu tahan dulu. Nah, ditahan. Tak suruh malaikat tu menahan, kada langsung dicatat. Kalau inya bertaubat dalam 6 jam nih, kalau pinanya bertaubat hapus dosanya. Nah, artinya Allah nih anu bilanya kada juga bertaubat hanya catat 1. Mereng mana kalau sudah adalah sekalinya imbahnya bertimbang, harap banyak dosa. Banyak dosa pada bingung malaikat ikam nih umat Nabi Muhammad kalanya bingung kenapa jadi masuk neraka, kayak ini bingungnya adalah. Nah, itu nasibnya, nasib.
Ya barang aja astagfirullah misalnya, yang paling handap astagfirullahal azim misalnya, atau kalimat nang lain gak bisa lah. Banyak kayak kalimat-kalimat nang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang penting digawi istighfar itulah. Walaupun misalnya muntung kita itu laju astagfirullah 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 astagfirullah, tapi hati itu dianu napangannya, walaupun hati lambat, ya Allah ampuni segala dosa ulun, ampuni ya Allah, kayak itu aja lah. Gawi saban hari gawi saban hari rutinakan, rutinakan istighfar macam-macam pangla istighfar itulah. Yang keempat, wala yu'tihi taubata illa wa qad a'adda lahul qabul. Tidaklah Allah memberi akan taubat, tidak memberi seseorang itu akan taubat kecuali Allah menyediakan penerimaan. Jadi seseorang yang kau bertaubat itu adalah orang yang akan diterima Allah taubatnya. Karena ujian Nabi pengarannya Allah yang memberikan orang itu taubat. Taubat itu rukunnya ada. Pertama menyesal. Bila nyanya menyesal lawan dosa-dosa yang pernah digawinya, dosa apapun itu, nah itu termasuk taubat namanya. Jadi taubat itu ada penyesalan. Yang kedua, di dalam hati berjanji, dalam hati kada hendak mau ulangi. Kada mau lagi. Mau ulangi dosa itu. Kadang menyesal, aku menyesal bujur aku berjudi nih, sakanya menyesal karena habis. Aku menyesal bujur ya. Hendak lagi aku je mau ulangi, sakanya lantaran habis ya, sakanya ada pulang bisi harta arau umpat pulang anu dadu nih tuh. Itu karena menyesal karena Allah, karena itu menyesal karena habis. Berjanji kada mau ulangi lagi ya, sambahnya ada hartanya arau duduk kayak pulang umpat bedadu, misal aja bang bedadu. Nah yang ketiga, menjauhi dosa itu rukunnya. Jauhi nang pacangan kita tagawi dosa itu, bakawan jauh, jangan lagi bakawan. Karena tak umpat pulang. Pokoknya dijauhi itu bang, sekiranya jangan sampai tagawi lagi. Nah itu orang bertaubat kayak itu. Nang keempat munnya. Nah ini nang keempat ini munnya, haknya itu, dosanya itu lawan manusia. Nah ini menyerahkan apa ngarannya, hak orang lain. Munnya kada tahu lagi bang siapa orangnya. Bahari ketujuh, bilanya mulai rumah sandal buruk, bilanya boleh ke masjid sandal baik. Cuma kada tahu sandal siapa nang dipuruk. Sandal siapa nang dipuruk. Cuma hendak bertaubat kayak apa, membolikakan ini kada tahu orangnya. Sandal amang siapa ini nang diambil bahari ini nih. Nah nangka itu aja. Jadi bersedekahlah sekira-kira yang kita ambil itu, misalnya berapa buting sandal itulah. Nah bersedekah kayak sekedar harga itulah, ya Allah berikan pahalanya gasan orang nang ulun ambil. Kada tahu lagi ya Allah kena bilangnya ma ambil, kena lawan ulun nih ma ambil nih ada kena pahalanya nih ambil pahala kamu. Itulah, jangan kada berurusan lagi kita. Nah itu jalannya di antaranya kayak itulah. Apabila kita tahu lah, nah itu wajib kita mengamalkannya. Bepadah bagamat, cuma jangan langsung lah bakawanan, dikawani dulu. Ya gitu, dikawani dulu. Banyak dikawan itu tahu kita nih penempelengan ke orangnya kada kan ini sidin ini. Bilanya pindah penyabar aja nyari bepadah. Mang. Nah. Ulun ni rasa bedang sanak panglon pian mangajak. Jadi jasidin aku kin jasidin rasa bedang sanak lawan ikam ni sudah. Napa gerang kita bakawan lawas, kalau sudah bakawan lawas dah. Anu mengai bahari mengai nang ambil sandal pian tu bahari ulun je.
Nah, cuma karena bepadah rasa bedang sanak udah kalau lagi menampar itulah kada kalau lagi sarik. Nah, jadi ulun ni hendak membayari ya emang ay kadusah gin ya sidin. Nah, alhamdulillah mangga jaman jul masukkan ay pulang ke kantong sini. Nah, itulah rukun taubat. Makanya at-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu Nabi. Orang yang bertaubat daripada dosa seperti orang yang kada berdosa lagi. Atau at-taubatu tahdimul haubah, ada itu hadis Nabi. Taubat itu bisa meruntuhkan dosa. Nah, itu taubat. Nah. Kalau riwayat Imam Ad-Dailami at-taubatu minadz dzammi an-nadam wal istighfar. Taubat daripada dosa itu adalah menyesal dan disempurnakan dengan istighfar, menyesal dan istighfar. Disuruh kita lah banyak bertaubat, bahkan setiap hari disuruh bertaubat. Sedikit lagi lah. Yang kelima, wala yu'tihi shadaqata illa waqad a'adda lahu taqabbal. Tidaklah Allah memberikan seseorang dapat bersedekah kecuali Allah telah menyediakan penerimaan. Jadi orang yang bersedekah itu pasti diterima Allah. Kenapa gerang? Walaupun misalnya orang bersedekah itu dalam keadaan ria. Ria itu kan udah bagus kalau lah minta lihat. Tapi kenapa gerang? Jadi Allah mau menerima sedekah karena orang yang menerimanya itu bahagia. Jadi walaupun dari segi kitanya kada baik, tapi dari segi orang lain yang menerima nanya suka. Alhamdulillah, janganlah suka banarnya. Napa gerang aku pas kada bebaras anu ni jar, ikam memberi aku 100.000 ni bah. Ada tahu lagi ya aku jar. Itulah suka banar. Nah, itu diterima Allah, diterima Allah. Ujar Nabi, setiap seseorang nantinya dalam naungan sedekahnya di hari kiamat nanti sampai hisab itu ditegakkan di antara manusia. Jadi mun hendak naung jagitalah, hendak naung banyaki bahasa sedekah di mana di dunia ini. Banyak kailah hadis-hadisnya nang as-sadaqatu taruddul bala. Sedekah itu menolak bala. Wa tutawwilul umur. Sedekah itu bisa memanjangkan umur. Sedekah. Bahkan Nabi menyatakan dawu mardakum bis sedekah. Obatilah sakit kalian dengan sedekah. Kurma. Artinya bersedekah dengan sebiji kurma pun bisa napa membuat seseorang yang asalnya ahli neraka ketetapan Allah bisa berubah menjadi ahli surga karena keikhlasannya adalah keikhlasan. Jadi hanya sedikit jatuhlah hanya. Nah, jadi mun kita ada bisi kelebihan, apapun kelebihan itulah berupa harta kah atau berdiri kita kah kenang kau disumbangkan atau yang sekurang-kurangnya senyumlah itulah bedanya. Senyum ulang mintunya sedekah juga ngarannya. Sekurang-kurangnya itu misalnya adalah mun ngitu nang kita kawa. Nah, itu yang kita gawe. Nah, insyaallah itu semuanya bernilai di sisi Allah Subhanahu. Jadi kebaikan apapun yang kita gawe di dunia ini nanti kita akan melihat kebaikan itu di akhirat nanti. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita lahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang saleh, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyat al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka.
اللهم انصرنا وإخواننا المجاهدين في فلسطين اللهم انصرنا وإخواننا المجاهدين في فلسطين